Чӑваш Республикин прокуратури Еврострой предприяти ертӳлӗхӗ тӗлӗшпе пулнӑ уголовлӑ ӗҫ пӗтӗмлетӗвне ҫирӗплетрӗ. Халӗ хутсене Муркаш район судне янӑ. Аса илтеретпӗр, ака уйӑхӗн 15-мӗшӗнче Чӑваш наци телекуравӗн эфирӗнче Муркаш районӗнчи ултӑ ялти ҫулсем ҫинчен сюжет пулнӑччӗ. Тури Тӑмлай, Ярак, Ҫӗнӗ Чемей, Хорнуй, Шаптак, Кивӗ Матьӑк. Асӑннӑ ялсенче 2019-мӗш ҫулта ҫулла халӑх пуҫарӑвӗн программипе вак чулран ҫул тунӑ. Подрядчик ӗҫсене виҫӗм ҫул ҫу уйӑхӗнчех пуҫланӑ. Ҫӗртме уйӑхӗнче ҫул ҫине вак чул сарнӑ. Анчах та подрядчик килӗшӳре ҫырнӑ вак чула усӑ курман. 400 маркӑллӑ вак чул вырӑнне подрядчик 300 маркӑллине хунӑ. Ял тӑрӑхӗсем подрядчике суда панӑ. Сӑлтавӗ пурин те пӗрешкел. Контрактпа килӗшӳллӗн кирлӗ пахалӑхлӑ чулпа усӑ курманни. Ҫавна пула ҫул юрӑхсӑра тухнӑ, ял халӑхӗн вара нуша курма тивет. Ял тӑрӑхӗсене подрядчик 3,5 миллион тенкӗ яхӑн тӑкак кӳнӗ. Ку кӑна та мар. Предприяти ӗҫсене йышӑннӑ тесе суя хутсем хатӗрленӗ. Ҫак киревсӗр ӗҫшӗн те вӗсене яваплӑх кӗтет.